Ахтылхан диэн бу хабыччаҥа суруйбут боруолуу сылдьар хоһооммун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Алаастан төрүттээх буоламмын Ахтылхан ырыатын ыллаатым, былыргы Байхалов сопхуоспун ньиргиэр үлэтин санааммын. Ама да ааспытын иннигэр баараҕай күүс үлэ турара, барыта ньиргиэр буолара. Хас алаас, хас ферма хотоно. Хортуоппуй өлгөмнүк үүнэрэ, хаппыыста дэлэйдик баар этэ, бааһына бурдуга ситэрэ, толооммут сылгынан туолара. Иккилии этээстээх дьиэлэри кэккэлии сандаарта тутара, сопхуоһум киин сирэ сыл аайы саҥалыы тутуунан байара. Мин истин сүрэхтэн этэбин, эһиэхэ бэрт буолан буолбатах, Байкалов сопхуоспун ахтабын, балысхан үлэтин сөҕөбүн. Дойдулаах, сирдээх дуу буоламмын Ахтылхан ырыатын ыллаатым, билигин туох да суох, ыстылар, хаарыаннаах үлэни тохтулар. Иккиһин Байкалов сопхуоспут тиллэрин мин кыайан эппэппин, олохпут төрдүттэн түннэстэн, ыһыллыы, дириҥии турдаҕа. Баһыыбаларыҥ.